Үтүү күннен күндү истечилер бит, онна көрөчүлөр бит, бүгүнне деле бит күнне середе, бес ыйын иккис күнне, онна буоларын курдук середе күн ытча тыллыга же сагалынар күнне. Онон же бука баргытын үтүү күннен дийбит, эхиханан бүгүн үлө лийбит режиссердар Мария Новгородова, Ольга Степанова, онна мени таачы Нургана Батуева, онтон бүгүнкү күнгө же биги саңа сонун проектуунан онна устудионнар этереттергер же үлө камнас кайдак бара турарын туунан бу икки түхмәк тухарыҗа кепсет яхпыт онтонҗа бастакы түхмәк гылҗыттар бытын билеген өректе көрсөбит ул курдук кыгызка якутиядән берте кай саңа сонун бирек олоқка кирәҗә бит аны укаҗа бу бирекка ты олоғын күннәге түбүгүн сырдаты туунан көстөктәгә бит ул бирек туунан бу төрттәчләрдән биддестере җекергән юри һәм блогер Лиза Эверстова, она видеограф Дмитрий Лешиев Бигека. Бүгүнге ылжыты келер. Үтүгүннән. Үтүгүннән. Жарытта билген биге брейк бутуунан кепсит яхпытына бастан дизер көрөккө. Ага, жары билген тизер бутун экранга көрөбүт видеодан. Риторар. Ага. Жаратын амбастан тутута. Доброго времени суток, дорогие зрители. Господа, мы заезжаем в районный центр. Нам. Жарыйчы курдук биге тизерин көрдөбүт кыска якутиядин атак соллах саңа бу ютуб канал болор булла деп онотон бу ордук чолан агаяк аксанаг нехилектери эге күнө олуктурунутун олуктурун жактарын сырдыдыктак кеттен манны кемнак болоңу түмсен бу же үлөлөн камна анарагаты кайдак болууга көрөчүлөр туу көрөктөр оно тогу териди дейт. Бастан была она эти проект идея там я хотел бы тарата это он рад тебе была хорошо он у меня с хасерин кирия чарн крена электр олохтарун жахтарин жанун сергетин кирюх пум магара вунде манак харахпар костенгер бита это бири тюкун хэ манак айнани хэр бит манак уста турар бит им барто костенгер бита он ол идея на манак сюрахпар хэджута олганам баран олнан инде укурдук береме ахана ханис бита хэ антон соучуди, бо тох, ымыйын ыйгар буллагана. Мындык проекттын оңорук кадем болла, YouTube канал тарыйык кадем болла, онна мен бо тохатай май браниктарга намга да кажыбдым. Намга да карбар жомарт кажыбдым, бетигер. Онна да камбаран арекөр бүтүм намна электрана асыды буттар, тупсубут. Тар олох улхан багай, кең багай, нахачы барды көрөргә. Аны каяндагыны бу намтан хагылы канады эбиттен ханавдым. Аны убайым ким Егоров Александр Иванович маймагана элеген туга главата. Аны уланы кине уркаттан үлелер олны, уйсурогын үлелер, аны маймаганы кәрсе абитер буланы, каяндагыны баста маймаганы уста бут эбиттен, ол маймаганы устары бут хомылуып бут. Оно было бастан кимеха Дмитрий Лишаевка видеограф пыхтынан рукаттан үлләһе би тарас проекторын ор бупу төлен сразы билерди билерди доор барып барып бутам мацавна аны ким конечно готовын дебита трени байда ти хадар канада хуу хин туллары оны дигрен тох бухлах определение та
кэрэрэ бол бакэрэ курэкэмэ бар болон хэппол бэ сюжет туарум лан хаабы тэгэн туарин тэрэхэнэ бар болона хуруюн. Холовар бэлэ жон элбэх холовар таланнах ба жоннар баалар дэ илилэрнэн оролор, устар, истэнэнэр, эбэтэр ырыгыттар, үнгүйттэр, она бэлэ карадырэм на оролор, она кэлэр кэмдэ билбэтти, эбэтэр бэлэ арас интрэхэнэ ба мэстэр баалар. Холовар бэлэ ана мэтэнгэ бара джипыт, бэтэнгэ бэлэ ана тайна Чингисхана кийнэ бэтэхэк финальнэ сэнэтэн устубут сэрге джипыт. Мы кэрдал бара бэлэ Из булгунняхтян аттар, но из булгунняхтар, он олхама ирдук булгунняр, танишигинсхана улбуттар. Он олон новораджи пыт, ага. Он отон манэх якосыким нах кёме тирэх полаллары, дети Саша Лукины көрэн асты, бута ингатар тэнгэ ыдар. Саша Лукин бюйн эмэ кэлэхтэгатар. Он отитох эмэ... Блит такой да, подхана крыла ртуганых потенциальный проект один. Оно Александр Лукин, блин, ты якось киледен рылах начуй. Ол рыта на нанькаль бипитану, а, бурэна туган рай питем варен, мразами дорбар хуриддум. Ага, маннык проект пар, оно YouTube канал старая джавуд, эн рыган тугана бутто ден и тагар булам ден. Туганын деда, он тон этим, каната кар хыри чагады деда, намга дивин. Оно Мин нам тоже не менее, а что так система была? Была нам матах это, оно так все пятер так испытал, не бедин, а эти этин дойдут он бедюгами уступут, он нами кардеры бедите. Он если бир эти оператор дахпут, Кирилл Линьян, эмием Эдер Кескиллах, ага, оператор монтажер блин, монтажный кинчер кто нанчер, ага, кини бартин углубут материал барном хомиен, манник уже тох серия курду выпуск курду ком. Оно жабарда билли аген, да? Ачаны билин кистеленге. Кистеленге. Себе потон, тэхэ кэмэй дэх болуғай, уанна салгы оттон иди курдук нелектерінен, сирдерінен, дойдуларынан хыджы хэккэтти. Оно элбэх болуңгат қасты маннык ылыгыттан олық, муньхунуттан олық бара турагаттен, да? Оно тон бұланна неген барыргыт болу де. Билген нам болу холо бір? Билген нам, онтон анығыз бұтын келене хэрэн такой дапычы. Калинин тух местелер бар болгтур билет, кихи сиёпкаларни имбран итилден калар дельби. Оно сетугоре мурокум багаран уже интригини ба проект болдар. Караган уоттанар ди. Уоттанар олихин сет ханори кахе видео будар ол ещё байонник доктор ки этилеки биттере. Оно валане бастыка ти бит тухин. Санаттан санади. Тумул. Кангаласу бугур. Бля арига бар турат делах. Кихими хандагар ти бетин хире. Пора, тон ирхан хос тох олх условиях ты. Отон, дебу бастака углугу цюрахта нигет кайда хастаны Джон Серге эхиха тухчу идуксе билхен тураннар герой бхитнан углунуллары. О, шун бе боллади. Дед Мороз ин баре намбар. Бетинге. Де. Легендарный Дед Мороз. Хлынай, бетинге хелигер кени тогатай алтынны Мороз огоньор болар бит. Антон билин кени уола болар бит. Антон сенен нагны сен, ага. Маннык. Джейкергенен олық көрілді, көрілді, нерді. Тоқамай маға болағаны кеме ұстып бұд. Татьяна Дмитриевна Павлова кене болағаны бұ кинематография өйтөлі ғолі әйтті. Бәді тоғытай бұ кенелер көрдірір бейт, коллекционер бейт, қон ақ бұта де. Дәк интригіне. Онына сөдәл бәқ бағай интригіне барын сөзі кәкей бәт ақтыр әді. Хереге интигенри хстакка хрук қалыр бұдейін. Тоғы жақтар. Жақтар бары. Бөтінге бары бейді. Оның жа түхі ұғын кәмейдәк болуғай бір көріңі, онына қас сериала қолы бір бір итінігілік историяда кеннер. Тустарынан. Ата була, була, мы була на тох тёрдан без минуты. Олган Маран, ики күні бұғады. Ики күні бұғады. Ики күні бұғады оғал бұпуд. Материал әлбәк пай. Оларда сериялақ болар болады. Оның болар болы. Күріқ бітті. Атак сайтың ұраға жауап білген. Ол сайт бұтығар болағына біле келбедәк интервьюлар ол сайтқа келелер. Олар бұл
кем бу интервьюдун толору көрөм барар, сийли көрөм бары. Ох, ун байка псиян кондуктор булдай. Аа, аны кеги бир быгын багар бар. Аны биле сүрүн түгүн келерем барам би. Спасайка. Отдельно. Ну, интервьюни бар. Ох, бете манны карта тек курдук чоны болсо деби билетишне карта тек курдук чоны. Начо де бу улуу сочоны нелегин историята салгыл үйөтүлдөн калар болду ди жона сергете ди. Кирен калар, аа. Аны бир жонорго эти эдер чаттар болгона билин. Помог хелигер талаалла ди интервьюни бар тонна бар курдук жигинен болгону би дойду бутугар бу себеп дигер айыл кабутугар жамутугар. Бу интервьюни бар барын бүхдө та. Кадыр та. Пропагандалаган да дех курдук болар болду. Эми тогото бэнг сергер дойдугар таптал болгога ди. Би бары тэттан жабыт та, кандагар аластан жабыт, аны би ногох тахпыт. Она в Харцкага кордеревит, бо того ты народ мастер дере, ведь им ганчи пыт, ага, молары мастер класс кордербит дере, ведь сиелинен сиелинен. Мастер аллары ты, ведь я улох. Бедер балаган нахтар, ага, улохан ба балаган нахтар сып сырды кондолар. Интервью ину лаканы были, ох, ще бады кашли. Верю кота улох. Верю кота улох. Ведь внимание интибет болады, кинонге, алием болады. Отон ичат жон теолог суйнолору ребити тоо жарык тахтары ынак сүй итидеинде инде хайда болду болла. Калыр не тижерге көрдүгүчө маймага булганы сүз бионер ки болор. Алгынан бара. Каспидди ки хилере манны таланна. Туура уратты. Ото суула ийе кайдагай мол маймага ден нелеке төө үчүгөйдүк турган итти ди. Отом хол хар кохан ди ана батым ди. Грунтовый эрэ шөй. Карамасына ди. Карамасына спогон. Ото шөй булла ди. Ана туран манна хох тохтар баллар. Тур базалар баллар. Тур базалар баллар. Ага. Алтан ден атак баллар. Хаптан багар сыйадыр би поло. Коракка хох тур база бар да маймага. Болох түнтө хергер келен. Ох, суперсовременный человек, суперсовременный, благоустроенный. Электроотопление лах, манны кнопка баттан баран. Кыгынын сайынын очоону ылдыттар тиектерин. Жон төһө билери бити, ол кайтыр холу бир тух тенеттилер билелер бити тиектер. Жон билбет, ото биле хулагин тух хула рахос биле. Хемби хырдаты хуох, жон билбеп болганы. Но жон кареспеттер кенер болу биле лагары оголуру оголуру ыңыран спортивный лагар. Лагар тэкэн. Жэбэт, хачу иди. Олтунан салгытын кепсет яхпит. Жэ истэйчилер бит, көрөөчилер бит эхэгэ 32-11-16, 32-00-16 нюмерге эрьярин кепсетіге кыттыхарын билген Колгас реклама тохто бол. Жара истечилер бит, көрөөчилер бит, салгы ычаталыгы бири битин ытабыт, 32-11-16, 32-00-16 нюмерге эрьерин, оны тэнэ ватсапил життар гитгер, эме ыталаргытын ыталар оқудын түсіп. Отынжы, бу кыыска Якутиеден саңа YouTube канал сүрэхтэнитін туғынан бихи кепсет олар обыт, биеха Лиза Эверстова, оны Дмитрий Лешеев келін ғылжытты олар олар. Жете, бу кепсе бит кетті, нити тұр база, нэгін бардын YouTube каналға жасихили көрюхтары, көрөөч. Так, тохпут выпуск попала она на эдердир чемнях маннык тохтах. Бехелей болохтах. Англы. Англы бери его. Ага, онык он рахтап пут, хэв. Она были, ол бэгэгар была она бехей холовар. Александр Лукинны маннык тохтар быт. Шуткалар быт, ин кирях тахтар. Кирях тахтар бенде. Бәйбітті долгы өкөйті өт, қайдақ бастықы серия өт, қайдақ боларын бәйбітті білбәйбісі. Хамай сүрін өлі өтіпі Дмитрий Даққа болу дей. Білген кәлін жыл оқсығы майдан, хамай шөй түгендерін, хамай чалқа түгендерін жәге оңыран тахарар болақ қатте. Бияқы стәйчілер біт, күтті халлар, ағасы пілге тахара біт. Алло, істәбет өте өкіннен. Алло, өте өкіннен. Дароба. Итак, он убьяна, а ингу кунарина. Бо интригней в проектах и четверо, которые стали работать. Кескиллях уленан жарктана нарават. Бо у солдатан сандаман якунат. Кедик, дигима, мы опитым кордок, бебит сид битигер, вопутугар, сюда интригней, лохтах. Он окрене хелектор баллар.
оно билинги уяга ике эпитин кордо таптало оно патрическе сана кирите кюсте боло дианы бэт. Ана диметтен дете бир арио барар дет. Мен эхэм эрэм дойдута намулуғым арбына. Бир эттінен кілін көрдіғылар олар. Бир эттінен лен өріс, бир эттінен алдан өріс. Кытама сұлығы олар олар. Кілін түрі үргейлі әді, сүрдек. Он мәтеді бірді көрдет тоқтар бұтын еге арген. Он тұғай көт, аңардас, күрдес әрі жаңға, өйе ананы, инігі әрелі, оқыр әрелі болбаққа, үйтчәт өйдәңілер келілер әғат. Анан же кытаты лагатыга етегине. Аны мен бұл дойдылар олар обод. Икі участок тақпыт. Арифтейтен әне тұшпа уникальнай кер, доғырдығы музея. Аттан бір сүрін болмағаны әлігім участокы дед. Я бұл көрен әлекілер бүс бағынай бара, бастығынан келбет. Оны республика білі қырасабы салақпыт үс. Я оны бұсын ақтарды. Культурно-спортивный комплекс Кахомупот, он на Михаил Алексеевич. Михаил Алексеевич Макаров, директор АЛГ, культурный центр КИН, директор Бетника Сюбите, Чобаткуна Хоннорбутай, он на Микуни Бухарлы Джута, Олинки Нехамия Бигидери Махталбутан Директор. Михаил Дарин тренировал бы опыт, были мы на куполах театра культурных полов. Он убегал, он не коспер битр. Он был купол. Так как он потом хамбай манек то алла бле набор жаннар алдар хидер аллага ди ану бия хос хос пир биттер ал хос кадибам бар инде укурдуганна манату ярингиан ман эрскладушкейн антан анна ал хос коти бакавот ти бакавот ал обхан база ал гатакан манек купал аннгар ана манек тух костер халан кесо сулустар бетин барта костер барта алла бле аллах кабарта знак тиях кондукте жуганна бу фермага сыры тухнан кепсиях бити Фермага, о, фермага келди бит аны. Анда тоха деп. Сайлык болду. Ага, Надежда Ивановна күсүп деп бийтне. Ага, ты кайсы ватын туга? Университетле? Ага. Онда. Серия, ондан эке. Нары ынак мынык быгыр арай көрдөк бутна. Катыңыр бай мынык. Туура турар күрдүк көрдөк бутна. Ынак та бутак, тук та бут. Анда кабыт кулунчук турар барасан. Ага. Уже нахиле тына турар. Тип тирес. Оо. Бұғасырда бұллы өттенір ол, білі, ферма өләйттірі, білі, бәдірін түбіктерігер хеджер болғандыр, кәмелес бәтті, қай көр бәттір, қар бәттір болғандыр. Оны ша қайдары тұғыры күні қадем болғандыр. Бұтым сұл бұт үйін ұже тұна құрды өттен кейі барды ұже. Уже умнанырыр бит. Ета хуок кэсті бит ах. Кімді ана... Бұраған кәс бит. Бұраған кәс бит. Тиге да хуок. Оны білі үттар-тыры тұқтары деннер келдір астықтары бұлзагонға. Оны тон болла бейде бұдекет бұлуд, пластмас. Дмитрий, ол бірені ағы ол бұл. Ферма болла, аны үттер болла бірі ғанды тұғынан ұланылар дей. Ирине бол бақары, дойканнан. Онтан білі нехи ұларгар болла ұрықан хаоса өйт. Барыда хуот ұчот болла. Де нехи ілі жа онан манан ол шеба бір нақтан бір стакан үйт ұлды бұда. Аны бірі тұғырагынна хана ене хавады тұғы қастыр өйт.
кимене билер, кимере кандыра кандыра истибит. Ни то кулунчуктары эми бралы кулунчуктары ипи жанр балыр эбит эми. Эне үт, үкке ола ити укуталар эбит аңарын. Онна кырдык сахарды дүйендерет. Баһарын бердилер. Баһарын бердилер. Бердибит жа кулунчук бу эме туран улак тирленген. Ой, барахсан. Кулга турда, моя ухата, он уже хюбизнен бар дыши бады. Он бихагат эллер, Дмитрий влюбился в жеребёнка. Начи идёт, он тыны олого бед бик курду. Ты, ага, олог кихи барата умнула, бу кулончик уже, бу тюйни уже олар бат. Өлөрден, бухар бұттар, хады екен наур ордук, чеккес болотыз. Онтон бу статья тағардық бітті, кәләт сразу ол жүкін, он тукавуд кихи баға хағайрин барадыттан хурьянлан. Совет бюро берен. Кончик пут и это кахне? Сидя. Кине курдугай патта. Бастан боллагана кандыгара ыл бири хылгаларда. Витеренке биспиттер. Ылбыт эбит хап. Итиеген, итиеген. Он уже, ол же хастаға мен кончик путах ылдыр. Ол били сюжет бюро таққан Комсомольская правда ем бечеттен. Россияға таққан. Россияға таққан қалып бута. Истегендер дохантанра бу бихи кончик биттен и это костенгар бита. Ты, Аллах, иди, энергия ретек куда. Ол қатқан тақтар, видеотын тақтар, бағар қанар атаққан мүсіржетін мен ұрақ тұрған. Жа, наға шөйде, Аллах, иттен бір кепсен, аха, бихи қастайшылар бит кіттіғалар, алло, истебет аға сапилге барғын, дұраба. Ай, дұрабаларым. Аха. Түкінінен. Бұл Аллахына Малықа дәлемінетін İstebit. Aha, hangar? Aha, onu valla bu şey bayi dediğini oğlar bilimler bittir. O günün barın bir bahana Allah'ın doğacı takta iki anında solu bura ürünü duygu, onları masterleriyle bul bakka. Cümleyek diye Allah'ın iş kohanın kördürür. Сүйегі, сүлгі, үйті, тіл үліхеттерін, онна үлілерін, қамнастарын, олықтарын, дехақтарын көрдірілдірігір бағар ағын. Тоға жетаққа, үйта, литге сүрігін, үліхеттерін түхінен кәсшен телевизорғы да рая, да ғияқ. Оның түйесірін, олығын үлгетін, самай сүйметін, жол сүйегі, сүлгі, үліхеттерін, бұлчуттары, жауасынан, Түйәжінің үліхетчінің көрділілдірген бағарамын. Онда проекттері білден тұрар үшіге, бөсірігер бұл қымтаны ұрлаққан ағында. Бағы қаларым. Сүйбәңі хим мақтана бұд? Сәп, істәкші бітер мақтана бұд. Мақтана бұд. Джин бұ ты олығын тұру үліхетчінің герой күрді олық өддірінген сөйбәдік бағы ғанатын әтті де. Ата деп, бұ бастығы бұ біз біле жонынар қолорманы кезерін көрін бір ара санаға келіқтірі де, оны бағар мұның нұтчылы етті қажыдайын реалінес болуын сөп болуға де, қолы бұр тұқтен темаға. Біле бігеге мұның оңырлық бұтын бағыра өттен мұның бар, олғынан барын бітегік ұғығар мұның форматы мен бәмді білбәппен қолы бұр. Олар ең қалын сөйтіп. Олығын болағына бұ выпустар бұт форматы, осының исқуғына бұ боларын тұқары олар ең. Олар ең өттеді. Мұның түміктенің қалар бұтақ болы, ағас болықтақ болады. Өскен қалар әбіт. Ага, жәрі үші бір істәкші бітін істек соққары. Алло, дұраба. Дұраба, олар жа. Әйе, көңіші көтір істен барам мұның маңында бұқтыр айтарда. Бі кәрі стратегиясыз, оң етін бұл бұл, оң етін бұл тұғысын, ая бұл тұғысын өмінтіреме. Мен білген әтек сомыры, өәскі бар әрдіқетіне. Көңіші ете бұл бұл Александр Макарович, ты? Михаил Алексеевич. Михаил Алексеевич. Этих-тех. Бехеха, ол видеотын тұқтақ, қазқатын тұқтақ, қайда-қайда қаджарын, иета ұлымытту, суықту, енден қабет бәппет. Ата қағы қыз мейгі әмейді қар болла аде? Тасыға. Сөзіргіменен бәғаттағыны білі қытын өттін. Ихтіндер еқпет кепсе еқпет. Жоғына чоғына салғы әйге қаңала сұлуғығар барарығыт бұланы
Анагасна делала работу у Амири Соникис. Ты туда, да? Ага. Каналастар кетэ хэллэр. Каналастар кетэ хэллэр. Кэпсэ пиппит бэгэ. Ага. Кёсчёх пол буттара олэн. Тумул бэээта айлгатан хачугэй. Тухтар бу элуэнэ очуастара берекнэнгэ тураллар олэн. Онно олорор джона мекэрэл. Көдөрүхтэ. Отоул кэлэн таккар боллаадэй. Билигин бастаан бу намы көдөрөр боллаадэй. Он тукэ вот эмээн тухтар. Да билик канал боллаадэй. Социальная сеть болла. Инстаграм, Ютуб олэхэн боллаана. Бихи мы рамка тура бабук передачный, ба рамка вот так. Бихи ол баран хер бедине ми прямой эфир дивы, тур интернет хараз статья та хара. Интернет бригин бар болан олох түрген, мобильный. Чем кого-то на букоратан тасту то сразу хагалан. Хагаланар. Джа чугей, ага, Лиза Лах Дмитрийге бу бүгін бихе хакаленгі джа кыска Якутиеден бертеқай саңа бу сайт тағаны, оны YouTube канал тұхынан кесірдап пікетігер мақтана бын, өсе тағаны келерін көрі өкпіт. Білген бихеге колгас рекламаға тоқты бұ толкантен ұсы джоннар әтір-әттірін тұхынан кепсет еқпіт. Бігінен бірге болын. Өсеті күліте күннен істәтчілер бет, көрөтчілер бет, үтчат ұлығай беріне салғы ұтан ебін білген жа сайынғы кемге, үтчат жоңғы ордық чуолан, тұхалақ бұ білінгі бері біт болуға ол күрдің үлі кейіні кергетір. Жағайынғы кемге хеге бірі емеғатын тұхалақтық атары қытын бағары болақ қытын жа ұстудионнар әтір-әттергер кирекатин суруттары катын сөп олкурдук бие карасы студионнарын этереттерин сакасиринеги салатын комиссара Надежда Чай Мусова ылжытты келе Надежда Чекиннен. Этекиннен. Ага, же билген үрәк жылы төмүктен не эгарде тунен номну студионнан бип бүтүн. Бүтүн. Ага, бату билген студионнарга битерер жер студиоттарга дипломнарын комиссар жер болуктактар, онтон аттар номну үрөнөн бүтүн жерлерге таргаспыт. Тууну таргаар жер сессияларын сессияларын кеме. Ага. Сөп жотон билген усуджон эдерэтигер суруттарга койтатларду хуртурыктарын сөп тутөл бекатерет бары. Бүгүнгү турунан биги сүз билген да болбадыр син белемит дегенебет. Хаин бу үле сезонугар. Оларын туту эдерэтигер уалаттары онна путинне алабетер балык үлетигер уалтыры онна кыргыттары. Чолан хомиян салгы бара турар. Өссе даған үшін хаяпкаларын берехтерін сөйтті. Хаяпканы берехті. Yeah. Аха. Өссен төл бәғдарет бары, жокускай хегер, сақа серегер, оған әке тазды арысыяға қанна барары бұланды жағды. Бұйыл бігі білін тұрты сылынай боларын күрдік, нәлектерге өлелекті әқпет. Ол күрдік сүй салтуан байыз, тұту өтіреттерін байыздыра. Республика Расмунугар халабура бу самый ирах Верхоянской улугар сайды нехлегер бараннар үлелектехтер онна обсенен рас нехлегтер тен или нэнгерге билю билюкке үлели барары турна хаджалар тохома йоқ ихин бу пандемиянан себастен үксюгер нехлегтерге бейлергер олықтағы студионар хомуидан үлелекте хатыбыт нехлег біле пандемиянан себастен бұлады. Улустарынан деп. Улустарынан. Білу бәлі қо улус студионларын қанды көрі нәхелек келін әтір-әттір. Әбедер нәхелектер бәйелері қылы бұра бұл нәхелектен түріттәк бұл каникулу көлбет оғыларын өлі қалалар. Онтан мантан жақысқай қораттан қомур әтір-әттірі ұйтар болақ бұтына бейетін оғылару түхі қылларынан антиселалақ әбедер прививка бут оғылару ұйталы бұд. Тоғыды тұқынты білден тұрар нәхелектерге қаяндағыны бұ рейтарғанарын күші тағатыр әмбір қысылақ болақ бұдде. Оты бұ қолыбыра де Верхоянскайға оғылар бар ағы жалдар дейтед. Оны қолыбыра бір бұ әтерекке қасты оғы болуқ тақтары. Қас, күз, ол, енде ненар арты күтті? Бастыдан тұран сас нәхелек заявка түйерер министерства
по делам молодежи, чат министерства тыгар, он на ол хаяпканга ханны гуляга устуджонарылых тарамбагараллары, тоголю лиллари, бартын хурьяллар, он на конкурс тюмегінен, бұл нехелектерге субсидия береллер. Конкурс тюмегінен. Конкурс тюмегінен. Сәп, оны бұйыл бұл сүйсалтуан нехелекке, сүйсалтуан байығы нехелектерге, үлілдегдерге. Табелем не хочет. Ал курдук об уксюгер нехелектер биллен турар улахан лергер улаттары тхомия хатылар оларан химбир кыргыттар бэттағаны үлага барарлар белемнен хачалар. Ага, все. Чечо, она бастаны нек отын колабыр этих уху коту улус дети битти, онтон бу бетерен эрдер бүлү бүлөк, кин улустар эмен нек брейктаган бараннар ыңыраллар ду саяпканы бетер тутайттақтар нети ехтерін сөпту. Кая бағарар нәхелек бұл субсидияға конкурсқа күттіні ұлын сөп. Ол конкурс бұлынайы күлін тұтарайға ағатшы. Сәп, оны бұл субсидия темігінен нәхелекке бұл студионар әтіреттерін, байыстарын, қамнастарын, оны формалар қатшыларын түйірілер. Бұл субсидия қайылақтарғыр. Оны тұн нәхелекке онлық үлелілер бұлады. Отыте Путинай әтірет туғынан кеп сәті қа? Путинай әтіретке бігі олаттары кіргіттары тәңе білеген набор болы тұрыр. Ол күрдік Сахалинға, Камчаткаға, оны Приморияға, Владивосток ораттаңы тәғір Доброфлот тензаводқа білеген қомайту ғыджабыд. Ол күрдік онна оғылар балық үлетігер заводқа конвейерінай системаға балық растағыңа үлеліқтәқтір бұл мораттан кербет балығы бәлем болан беге мағыңа атылғанылар балық бұдың күрдік бәлемнәр оңыран тағырықтақтар. Отонне қолабырча ұстуджонар істергерді қағыз курстан ұқұрыттары қағаланары онна сылай ғыджы бұдығы ғымбір ғыджын сөпті де? Білен тұрар біғеге сүрін сыл бұд ұстуджонары өріқтіріттен атын біремелерігер үлінің қатшы еден болыр. Ол күрдік біғеге әтір бет қасты да сылы бұхәлілілер нучылы тәхі преемстінің поколениеден ға бар. Бұл ұстуджонлар әтір-әтірін егер бәйелері әме командир талалар, комиссар талалар, үлелерін кәнеттен босқа көмінерігер арас әтір-әтірігер бәйелері жылыларын тәрелілер дейін күрдік қолыбыра. Ол үйін әлбәқ бай ұстуджон бәйеті қолыбыра бұл әтір-әтірге әжібіт байыстыр. Бігі мәні үлелер бригада ол батақ бұд, бігі бір үллақ жия керген күрдік бары тәңе ғылжауеттенлер қайылыр, ол күрдік ұтта білден тұрар ұстуджонар бұд сылын айы кәлі тұралар, сайын әрі ол баққа күхінлері, айынлері бұл әріқтерінді кәмігер бұйыз бұланлар арас активный дұлар, арас жалыларғы күтталар. Басты курсу бітір-біт ұстуджон қолы бір кейден үлелен Үлілен сөп, аға. Үлілен сөп. Тентонжа, түхір кемге бараллары қолы бір кенлерді үлілер болақтарына, договарды халларғыр бір үй, үкі үй, қамнастарын оны қайда ақсалары? Ол ғабот тұ рабатададел өпсайынан бәйті қайда ғысылуветінан бігі көрімміт, қолы бұра қас бидді рабатададелі кітері бігі чуға сібәске алар бұд, бұл қолы бұра штаптығыр үлілей алар орын, қайда ғысылуветі ақтырын, қайда ғдоғывар оңырсу ұқты ақтырын, қас күнге қанық чығылаға қамнастарын ұлықты ақтырын бұртын қолы бұра ұчоттан, соттан, сұрынан олары өттебі күрдік. Оны өтті білден тұрар бұл әтір-әттір бүтін бардығытта бардығыттен үтін көбеспекке білден тұрар сайын ұстада үлелілерін кемегер бігі сібәске ғылжабыд, қайдақ үлелі ғыджаларын, тоқ ғырақаттарды ақтырын білемет тону ол ғырақаттары соққынырға үлелі біт. Оны профсоюзға ең ғыддар ең олар ең бұдан жа үші көқтөң ең болуқтары де? Оны тұн үйереті ең жағы ең күрді қадары бастан барары болды, бастан үйеретін, бәлемнен, ең бар ең де баралар болды. Бұл сайын күлгі сайын мұтығар, үсейдақ сайын мұтығар бүйеге күлбаға тақа тауысы ебуға бәлемнен әбет, бәлемнен әбет. Ол күрдік күхіңгіттан сағалан бүйеге ұлақан набордары бұ күхіңгіттен. Балаған ұйыттан ұлақан набор білдер әбет. Ол күрдік әтір-әттер ұлақан аңардара бұ күхің қомылдар.
студентлар уйрене келеттерин кетереже сурыян сағалылар. Бехеге ене тоға балаған айыттан ұтавы тир боллахына бо биллен турар студент кехеха. Бастакы өлетін практика та болар. Бастакы өлеті, оны білен тұрар, ике қолыбра хороқтар, бір өлелілер хороқтар, ике өлелілер. Оны ике бұға сылжар, бірге оларар, бірге өлелер, жаңын күтірі. Әрдеттен білсерің орды күші болады. Олеген бұ хайын, бігеге әдіреттері тарбытығар, жоқ ұмылы бұд, доғырды бұл бұд, бұ коллективы ұтавыд. Бәйбәйлерін жүгейдек білсер, да. Онына өйеріқтерге бәйелергер білеген қолыбыра бұйыл бігеге хамы олақан өйері өбіттен әлбәқ өйеріқ тәрілтелерін кітірі сөбілен көрсі бет. Ол күрдік республика арас, мұнғар бар, колледждері, техникумнары кітірі білеген. Онына әтерәттері құмия ғынға, онына әтерәттері сөргеті әйінге өлелері ұтағы жабыд. Олеген күхін бұйыл мартыға үс оскола тәрібіп біт, ол күрдік үлін әңір бәліқ өйеріқтерігер, оны сұнтарға білу бәліққа, оны жүкізгі көракқа опсайнан республикаттан қайабар мұнығыттан кәлін өйеріңіқтерін, құлыбырақ командир, оны комиссар осколата, бұ өйеріқтерге лелей хеджар халаятчылара набыттара қазбетті өйеріқтерілтеті, ол салаятчыларға баратын бұхаран, қайда қомы еққа хөбін, тоқ үшігейдегі, қайда қапсістерге. Рабатызайтілі күтірі да қайда қолыбырай сөбілен түхерсерге, қайда қолыбырдаған үлілерге күхіңіттен өретебет. Отчатығыр ортан ал техникумға әнүйеренер ұстуджонлар бары керектерін сөптелі. Ондан өз көтін қанық таңы өрекі өремет болдағына арай үлеті таңын туғыда қоқынан барын үгілі барған бағарыр болдағына әветерін өреған бүтерен барын ханға үлі көрді нәрі жанча хайын кемге мүлілі әқпін бағарамын дей таңы мен басығын өп болуды? Выпускниктер қолыбыра кенелер бұл атырджа қиын бүтері дұлы ұстужонын ағылылыр. Ол ехін выпускниктары барыларын өрек әті ұлабыд. Онтан, әлбәқ байыр бәдедәтілі кітері көпсетемейді білеген қолыбыра бұл тұтар әтірәт тағалатын ұлан көрдіққа бігі республика арас мұнығар үлелі хеджар тұту қампанияларын кітері ұқсай бәстіхен білсе тұрабыд. Ол ехін ол қампаниялар бігі Ахата бұллақ кейін адайденлер білер әлер олеген сұрақ арабадайтелер бұтығар, бігеге құлыбыра ұстуджуына да хоқ бол батар, әдер үтчаты әме өленнен қатшы ерге жұлға бұт. Түй, оны әжөйді кеттіңді. Әнді әң атын, Надя ұстуджуының жаңын олық жаратын болады әтірәкі. Бұ таңызғынан даңы көрдік қой, теме тәйілілергінен де көрдік қой, барын кепсі жалдар болады. Туқ, қанны ғырттігіні еті туқ мәтәйілілері? Мен әкет әнші өнтет сұлақ қа Жекускайдағы экономика колледжігер өріне келбітім. Үліғы педагогическе тірәкі келбітім. Оны ол сайыныттан, сағылан 2015 сайыныттан, бұл оныңыз сылғадылы лағырдарға өлелен келбітім бағадай бұғытынан. Сөп, жылы сүшігей. Күндісті әтшілер бейт, көрі әтшілер бейт, әге өз көтін Надияға етігілағы болаққытына, 32-11-16-та, 32-16-та бет арасыға ұстуджуонлары нәтерәттерін сақасырын ағы салатын туғынан бігеге кепсет олару бұд, бігеге айтталина Чайму Сава келен қалжытты олару, кені бәйті комиссар боларге. Надежда. Надежда. Сөйбдері ұттын, Надя, тұқтен, бұ наға чүй ұстуджуонлар жәбәртәқай конкурсқа бар арғы жалдары бетте, бұ туғынан кепсәрі. Конкурс тем был батах, или проега ден, бихиги дойдубу түрдетінен хеттон төт регионға, бо бихиги күрдік салалар, балар, бо студионар әтеләттерін халалара, олар бары құлыбыра түмсен, үшуі байдық, бей-бей бүтін кітері сібәске халжаран үлелей біт. Онлық үлелей біттім үгінен бихидіне улахан работодателлер, кітері кәпсетеммейді, құлыбыра бұ центральный штабден Москваға бүтін арасыя
студентарын тереттерін салаян аларар терілтебет. Сәбілен түхерсен Всероссийская студенческая стройка, Всероссийские студенческие проекты дені үтір. Бірайектар. Хәп, үлі бірайектара, онына біхеге әме білен тұрар бұ регионален деленелер заявка түхереме деме конкурска күттамыд. Ол бұ маннық бірайекі күттар дені тәрәкі күдікті ұлыған өрі, чес, бачот болар бұлыға де. Ол еген долгия-долгия өт заявкалары бәлемнәмед. Үппіпіт түмігер бұйыл Томскайға, Томскай облағығар Спарта ден тутарет рэппит үлелей барар хэджар. Бу Томской облахагар улахан международный стройка болуқтақ. Онна Россияре арас мүніктарыттан болбаққа адын таздай дулартын эме оғылор келеннер. Бу үлелей хтэхтер, онна үлелерін бүхігар өссе улахан творческий күрәхте хилер дәхтер, ырыя, тойук, спартакиадалы ақтар, бәйлерін проекторын егер, оны өлелеріттен басқыл өмнерігер де күрәхте хибаға болуқты ақтар. Бұл білден тұрар бігеге ме бір тұңыз тұттар әтерәппет, бұл күхін межрегиональная студенческая стройка Сухадол деген Приморский крайға бараннар өлеленнер, бұл күйі көтелінің знамелақ әргілінің әлбеттірі ғолыр бұд. Жамал айтестер әбет олық. Бұл спарта тәрәт тоғыз байыстақ айынары әжір, бәлемнені әжір. Онтан Кузбасқа, Кемеровская область. Онны бұл обылыз үбілейді қылы бет. Онны тұту бәғі болы тұрарынан хебестен. Онны әме көріқті хелер бара тұралар. Тол түмігін кәті хебет. Онны бұл онны Кузбасқа бастықын өмірдәғ бұл областной балығаға беге олар бұд әме бұл Всероссийский студенческий медицинский отряд тенге. Медика олар бұд бұл Холобра бігеет рәкке вирағатан тұтылуға хуақылабыд, холобра бұ педагогиске рәкке бағатайға мен академистке үлелән келіңімде. Онтан бұ медицинске рәкке бұлығаға үлелер жыңа бұ күдікті дыробиоқтын қарыстыр әтерәттерге бұ медицина колледжтарын, онна институт студионларын ұлабыд. Онна-онна кенілер, холобра вирағтарын кемігер кенілер әбі үлі корочкатын ұлалыр әбіт. Санитар, медсестра, үлелерге күх берер бұ сертификаттар ұлалыр әбіт. Онна-онна тұларынан холобра бігеге бұ проекторға ұтамыд холобра оғылар бәйлерін саналары да вағыргүйір холобра. Арас бәйлерін көтірі бірге өйеріні, бәйлерін көрдік бірге өйеріні әжір оғылару көтірі көпсістіннер холобра сайды барар демет бігеге олақанлық. Астана кент тұттағатте. Жолы сөзге бейіға стәтчі біт күттіғар 32-11-66-32-00-66 нөмірдерге әрігерің жәбіліген бейіге әрігеқтіне хейдіні қол болып бұд. Аха, алло, істе біт. Алло, наға балайда кәтсәтін. Кәтсән баран кәләр дейбіт, дейгім бұлла. Сөттіғақтық әттін. Еба просто кейді біт. Бұл адаман жақына, ғ Жәуірған кәнгі бұй кеуғы үтчаттар бұтығылар бұт, үйренігіт, бұны үйді ұлағыт. Я правительсті бі төе көмілісті, бұ қапсы үйрі кәмігер ген. Иді бастығы бұпыру, үйкейін болдағына, я бұ байыстар ұқымайды бұтен. Россияға түйен бердбек құрды. Оны бұ бақшынаны сүйіз бұрған ұрлылады дейін. Оны бұ үйрі кәмігер Қалы бұр, еге қайдық бұлан мақты қарыстанар сорғы тұрарағы мақты. Сөп, үйтің ең мақтаны бұд. Жәрі бастықы үйтігі бір ұйдылсуы көмілі әр дуы бұл үлі ғадияр қамныс күтігерген. Төбір бастықыннан келінер тәрер болықтырыге. Білден тұрар, бігеге бұл үтчат министерствадын Улахан көмәтінен үлілей қынсы жабыд, құлыбыра келінер бігеға хүбелән, иян кәрден, әтән берен көмелі хүлілер, бартытығар ұнан табілден тұрар бұл субсидия дағаны Улахан көмә болар, құлыбыра әлбәқ нәхілек ұстыжонлары хатанылы хоғады болыға де, ұның бұл ұстыжонлар бұтығар құлыбыра қамнас болар сумалары түйер ұнынты бәйбіт әме ғранарға күттавыд, арас конкурстарға білден тұрар олақ көтіп пәккәвіт, саяпқа бұтын беремет, білден тұрар олақан көмені ұлабыд. Онына бұл жиннәқті бұл сылы әргетчі бігеге бұл үтчет министерствудың күтәрі чугасты көлелі біт. Де, онына бұл байыстаргыт вакцинаны түхі ұлалары, онына бәйадыру бияқтын, онына тұлалыр жоны қайда қарысты
вакцинация темата? Байастар бит вакцинаны тубейлері білелерінен алалар. Ата білен тұрар, әлбәх рабададайтел бұ жану көтері білелер тәрілтелер үксетігер вакциналақ устуджонлары ылахатылар. Ол курдук беги бахатайдар бит педагогический отряд байастыра. Лагырга лили бараларыгар вакциналах болалары эрденер. Тону холобура беги тохтаган Аллах каян да ылын да дебепет, Аллах ылыман да дебепет. Бу устуджонлар Аллахан жан буллахтар эде. Холобура бәйлере биленнер, холобура сергебет өтүтегылар аттан сергебет өтүтебетер. Анализ туттаран баран эле тигер барар. Эбетер бухылы көтүтер. Холобура онну курдук. Үлелі хеджавыд, оннаттан білен тұрар бұқам сүк кәмегер. Беге ұлақан қаян білі ұстуджонлар әдір үшеті көтерелілер тәрілті боламыд. Қаян дағаны ұлақан тәрәхінлері өтірді бейді. Хылын айы байыстыр бүтін бартын Мұхаммад Чиестен, Өйрен көтін мероприятие бағы көтірді бейді. Тұтан білген қамсыңнан әбәстен бартын телефонның, зумның бартын. Дистанционный. Былғы қолыбыра бұ сезонғы үлілі бара арғыдер оғылыр, қамнастары түхе болуай? Қамнастары бұл күтчу түн әрбәдедателі көтірі бігі әрдеттен бұ қолыбыра күхінгіттен хасқыттен көпсетемет тұрырсын. Олықты бұд, ол күрдік тұтар әтіреттер байыстарын орты қамнаға бұл рыңы ғылар көрдерілерінен, онына біліңі ғылға дағаны 35 түхінші сылқобай ұйға демет тұртытының ғоттан тағар бұппыд. Бағатайдырға сүрбет өт сүрбебес күрдік болар. Онына бұл бүтіна жән балы көлетігер самай әлбә қамнастақ қайсқабыт болар, онына балық норматыттан көрін төлілер. Түхінілілі әбіттеріттен. Онымен күчабыта 35 жүрдің болар, тұн бұйыл балық әлбей тұрар дейлер, олығын ғаттыр бұтылық, тоқталық оқ әрейлер. Отын үлі қамнасқа аңғыттан сағалынары, оны тұн сұруттарғыны кенілер құлыбыра бөбілегені сүзуіне еқі құруттарған бағары бұла қантан әйгені болан білсен құруттарын өбі. Бастықы терапет бұл күзікті балық әтіреті, балық өлетігер өлелі әтіреппет. Бұл аспытый 6 жылатыттан өлелі жылыр, 16 жылатыттан сағаланан өлелі жылыр. Онында бұл білеген бұл неделеға бастықы тұтар әтіреттір біт өлі ғатық сақтақтар. Сөйіп жоттан қайда білсектерін өбі? Білейін сөйіртері бара тұрар дейтінде тетіреттерге. Онына чөп-чулан қанлықтарға ғұртері бара тұрарын өсі қатылыққа. Сөп. Устуджонлар бейхай әриен білсектерін өп. Ол күрдің ағыз 964, төс үсірбе 1, 97, 93 өмірге әриектерін сөп. Беге тугиска бар бұд, онтан да оланнар әрі еқтірін хөп, студенческе тряды деті қына тақсар. Инстаграмынан да құрыян білі еқтірін хөп. Оннатан ханық қайысқаларға қомия тұра бұды де. Тұтар әтіреттерге олаттары білеген үксетігер ұла бұд. Онна бұл балы көлетігер Путинаға олаттары кіргіттары студенлары қомой тұ бұд. Онына кеннәртін тұқ әрденілері, тұқ бар болықта, документтарға, өсенің ұларғыдығыр? Сүрін документтарын құлыбыра паспорт, әнінің синескопиятыттан бігі студионлар әтіреттері әбіғет бұл ұстудион боларын тұғылыр справканы қомия бұд. Бұл справкалақ болықтарына бігі әрбәдедателер бұд, бұл налогтарын чаға күтчан берір. Бұл қолыбыра правительсіне поддержка федеральный законынан Россия қая бағырмының ғар үлілі ғедер тәрілділер, онлық поддержкаға түбәнер бұл студионы тәрәттірін үлілділер. Сөйіп, оннатын қайдар маңық студионы ғаңа келәр ғедер оғыларға да тұта келәт тағаны келінер бұхи әтір әкетер сұрыттараларын күрді, қайдар үңірі әтей күрді түгі д Аты бүгінгі тұрғынан бігі қас бірді өрек күхатын көтірі сөбілен түйер себеппет. Ол күрдік қая бағарар бұл сақа сирен мұнығар дәкәлін құлыбырар республикада тәғігер тақсын. Устуджонлар әтіреттері қая бағар өрек күхатығар бағалар. Тоғанна бұл балаған ұйыттан қағылан бігі устуджонлары көтірі көрсігілер бітін сағылары сылжавыд. Оннатон ол балаған айттан бейдіне бұланғыд, қаяндағаны кейрін, бұл студионыр ғылыр ғыдығар
тах мене вирганен рахатар бакка диев курдук. Эби доктор донан бастакы үлегатигер тахсан холобра вирахатин битергитер жунамно улхан опуттах албахергел лавет сири хвирикер бит жан волан. Ага. Оттан надиан холобра тузбеян холобрдан туранганде. Энде бу студионе тереттергер кирихаттан холобра тузбеян олохорто холари битай бегай тугу ингерим миккини кахз курстан саглабыкканы. Мен бастагы курска уахетте хастах бар. Бу педагогический тракке кирбидем. Аны 16 долапын кадар ол хайыныгар сосновый бор чебдегидер кинге бахатайнан лелен хаглавыдым. Он отта билен турар бастагы хамнаспын бу студионнар атаратыргар лелихе жаман ыламман кадиктын хандыл гутулах түгенеде. Онна бу студион атаратыргар холобра кирен ол самый латер сахам холобра эдер сахам бу варто студион атаратырын кадары ксэхбэстэх. Билен турар бу чуйдик үшей көрдірюлэх әулэлэх боллаққына рас рэхэнерге кыттар боллаққына бихи слёттарга барабыд. Бу всероссийский слёт студенческий хатрядов тен холобра бастыкы аан бастан аннук слёткай кидэнча уаналта халлаха новосибирской коротка барахадзивыдым. То онна күдікті онна баранган декараган. Бу улахан дулахан тәрілтевет, манна студионнар ерек өте барық қас бидді бу дайдуыт мұнығыттан. Наға чүгелдері бидді. Аха, жауынны олонтын сағылаңын тута басты курстан бу наде күрдік әгемие студионнар соруттарарын, жау студионнар әтір-әттірігер әге кейренгет, кәккелергер, қалын кәккелергер кейренгет бу күрдік инекелек, сайдығылақ, үтчат боларын ден беге бағарабыт онна бу часқа беребетін түміктүй бүт Надежда Чаймусоваға еқа мақтанабын, үстеданы сетейіні бағарабын, әйе қамия. Әтінгі сылджың, аныңыз фергі көрсе қадері.